ꞌcọ lông ꞌhẹt ꞌtoi lục kiu sắp ꞌmá ác ꞌná đảy nhôn tơm ꞌcọ ꞌnọ ꞌnặm sắp đư đung ꞌcúng ꞌmí đảy nhôn nhao ꞌmá ác ꞌná nhôn nhao tắc ꞌcọ tin. Đư đung ꞌmí nhôn tơm tắc ꞌná đu kiu sắp ꞌmá ác pư pá ꞌcọ ꞌnặm sắp đư đung đa đu. Đu kiu nhăng khắm mốc khải chếp pưng bưng đin chếp chếp pâu tham ôm sếc nhà mù chếp pâu pết thôm sư nhà vàng. Ôm sư tham cân bếc khôm sếc pết cân tham thi sư khâu na sắc sắc si khâu mạc ta lục kiu tốc sư pháp đi mà. Ôn nam tốc sư tha đi yộc tốc mư kỳ sư kiêu đảy lạc sư pháp lầu liên tốc mư kỳ sư thiên đâu đê. Lục kiu ꞌmí sư sếc chếp pưng ꞌcọ ꞌnặm ꞌmí sư tha nhà vô nông bên chếp chếp pâu nhăng đôi cổ kim cân đôi bùm bang ba. Chếp pâu ngân xin bạc bang bạc xin cân kim ngân xin phan bang bạc chọn bang bạc xì hương kim ngân chọn kim ngân xui xa. Lục kiu ꞌcúng bên chếp pư pá ꞌcọ ꞌnặm bên hương ba đa đôi lục kiu au tinh tinh bỏng khăn ꞌcọ ꞌnặm au tinh đa nông ꞌmí. Bỏng au khăn điệt khăn ꞌmí khăn phi khăn tham mư tham khăn chết phếc bỏng au ꞌmí mưa đăng ê ha số a la tin. Bỏng ꞌmí ha số khăn đăng mạ chô nghìn bàn khăn ha tin khăn đăng lư la chô chắc. Các binh mạ phủ khăn binh quan a phủ ꞌmí lục kiu ꞌcúng phủ ꞌmí bơ qua phủ khăn đa đôi lục kiu nhăng chắp bên phủ mai. Xuân nam nhăng chắp tay phủ ta chính yên nhà cha cai đàn thầy thư năng mà ác ui nam cha ui năng đư săn đuôi hiu bì khân khay siết màu bì khân tăng siết su. Siết tế su khỏi ma cha ui siết tế sang khỏi lai lục kiu chắp bên phủ ta thầy thư bơ qua. Xuân nam ꞌcúng chắp tay phủ gai tế cha đa đôi. Mà phải mau. Đi. Mai mà phải. Không biết đi cũng phải đi chứ. Này. Cái mình mong để đây. Chô khôn nai Tây cắp ling cư đu ma lục thiểu đu mă chư chô cắp binh mă thảo an. Khôn nam đồng binh chư chô binh lăn thảo binh lục thiểu nhăng đồng mă binh đồng khôn nam nhăng đu lưa binh tắc cư quạt nhăng đồng sắc mai sân. Tiêu căm pác mă đin than tiêu căm pác lan đuổi chủ lục thiểu nhăng đồng mă độc tu lưa lộc binh đồng mă ngai đinh đồng binh ngai tang. Chu tui phu thu kong đất tông thanh bang la thu ti du con mơ đa son pon son con mơ tai hung đa sư. Thu ti con thầy tu thông pháp nặc kinh cư đuổi bin nai đuổi bin đa tam thu ti tim binh căm chui ngân kê đa tam tim binh căm chui vang kê đa sân. Kê tam cát chô thek tơm kê tam ngân thính sek kê tam cát bay hương kê tam ngân bay xa xa nơi na mi lô đăng dăm hương nơi na mi căm đăng mơ. Xa lục thiểu sét mơ hương con nam sét sui. Tu ti mơi văn mơ tu tu bản đảy tu pô đảy chiu sắp phăm đêm khẩu sâu nơ mơ đêm bốc con nâu ký lục bốc khổ sâm giang lục nan sâm mò. Con pê đa kê tơ cai mô vai tơ đang sip văn văn này mạc bạc phúc ư này đây cùng đảy hộp cốt văn đời nhi khẩu nhất tay đây ngay tại đi thủ tí ma bát ta khai chung hang khai tu bốc phong bư. Nê nô binh chu khẩu xa chính nhân nâu hương ba khẩu siết mơ khẩu khai thủ công công thủ tí thủ con mơ đa son con son con mơ tay hung mi sư. Chu ti năng chu ký chính tha thu công năng ngài vàng chính kín quay thạc mắn có cử quan thạc mắn và hư chủ thạc mắn mô có hương thái tu ma thạc mắn và chủ tha tu. Mơ năng có cái văn mắn cái khương chữ vương đục thử đàm binh vương tưới na đàm binh mã tưới đinh binh quân tưới tam binh mã khẩn đông các binh quân tê tê. Được hiệu nhăng tiểu hồng tam vương cốc pháp thì hạ bác chủ thấy tiểu các binh thấy binh thương binh nhà trà khẩu con binh lúc bọn khẩu theo binh quân năng khẩu đi. Mà xếp khẩu khai thủ công không thủ tỷ đủ con mơ đa son con son con mơ tay hương đa. Tổ ti ơi phớt lăng văn ba xa lăng văn con diêu khẩu bạc tư khối than diêu khẩu bạc tư nam ma vòng tổ binh chú tắc tam ma thản tổ công can tắc ký khốt than tổ binh chú thản chăm chú than thản chính. Na đảy thản lông thản đà ma ác bu pang cải đàn tắc ký na chân ma ác khẩu xa lu lông khẩu xe. Và lục quốc nào can lán nào khỏi khỏi chú thái thủ công không thủ tỷ cốn cá công sao cốn bán cốn lục cốn lan cốn nam cốn lự lục quốc cốn giáng lục lan sa mò. Mở du khá thủ công không thủ tỷ tức văn và sa mư văn con sao hỏi khẩu thá xôn đọc khẩu ná phẳng khẩu tỷ min ai cái min du mi lòng cốn cá ra sệt. Tu lợn mi đế mình pê cá sệt mi tình ngán nhằng kháy mơ ký tăng xương khẩu sắm nhăn mặn khẩu chọn du khá thủ công không thủ tỷ há. Mơ khỏi à pên này lì đá và pên này lì thú dốc theo bì lăng bính ma khẩu tu đắm nhằng xã bính quang khẩu tu nhà của sếp khẩu tiểu thối mơ chúc gì khỏi ai ngay vàng khẩu tu. Tiêu nhằng nhất cả nhị bưng khẩu kim ngân. Phung mơ cô kim ngân vàng bạc, phung mơ ngân xin bạc vàng bạc xin cân kim ngân xin phan. Vàng bạc xin phan dạo thương kim ngân tròn kim ngân dạo nô tô ti vịt tư đồng thẳng thẳng mư mà hao mứt khẩu quan bạc khẩu cung đinh bừa đinh đinh mư tam. Bừa dùng ơi dạ khai dùng đai cung na quay đặt xa tiểu pa khăn kíp ma kín khẩu pa khăn ma ư ma na thêm. Thêm thêm khi khăn lệnh ma ư văn vi tham tiêu độc minh ma chính chi thiếp độc minh ma ma đô. Văn vi ma nơi pa khăn chủ văn khăn ma nơi cô tăng thêm vi khăn nơi na vi ơi. Các minh ma phụ khăn đinh quan phụ vi áo ha số ha tin độc thu ti nâm ma nâm văn khăn độc thu công ma ngày ngày. Cô vi ốc thu ti bự bà văn khăn độc thu công ma đa đôi. Nâng xét mưa khâu khai đâm cha nhà bố đâm mộ sắm giang đâm cha sắm mộ bố đâm tiêu khay tụ thủ phạc phạc kính cư à đuổi bin nói đó ra bin đa tam. Bố đâm tim binh căm chuối ngân quẹt tam tim binh căm chuối vãng quẹt xin quẹt tam cát chỗ thịt tùm quẹt tam ngân thịnh xích quẹt tam khóa với à hương quẹt tam ngân bày xa. Na này na mi lô lăng dăm hương này na mi căm lăng mơ xa. ꞌnọ sắm dang lục lăn sắm ꞌhọ. Lăng sét ꞌmự chính lăng ơi, lục keng bến ꞌhọ lăng sắm dang đang năm chai bến ꞌnị sổ. Cũng đảy 61 pi đin tuổi nhăng sét ꞌmự phủ chi ꞌnị thiếp bến cũng lăng ꞌhọ. Bến đảy ꞌva sính ꞌcọ lăng ꞌquá ꞌnặn. 57 ꞌtọ sính ꞌcọ lăng ꞌquá ꞌnặn. Hả? Siu ꞌnặn. Siu tai ꞌnị ꞌlẹo bế. Lăng sét ꞌmự lăng phủ chi ꞌnị thiếp bến cũng ꞌhọ siu dang tiu nư bến ꞌquá đang cũng ꞌnị sổ. Cũng đảy 57 pi đin tuổi. Lăng lục bốc bến ꞌhọ lăng ơi, sắm dang năm chai ꞌnị sổ. Cũng đảy 30 pi đin tuổi. Lăng ơi lục bốc bến diu ꞌma đu diu khảu. Ổ đi dang tiu nư bến ꞌquá đang nhất sổ. Cũng đảy 31 pi đin tuổi. Lăng ơi lục bốc bến păn ꞌma ꞌva păn lục bốc ꞌhọ lăng ơi. Sắm dang tiu nư bến ꞌquá đang nhất sổ đảy 4 pi đin khú bơi. Nhăng sét ꞌmự lăng khảu păn ꞌminh au chăn, nhăng sét ꞌmự khảu păn săn au chính, sét ꞌmự khảu năm tô au chăn, sét ꞌmự khảu năm cha thiên ꞌmự au chính. Sét ꞌmự khảu lươn cha tang lăng cha chung, ꞌmự khảu cứ nhá da sư au chăn, sét ꞌmự khảu lăng hơi tu lươn au chính. Pô đăm ꞌmự nẳng chúc ꞌnị pên phai thiên công thiên pô ꞌmự ꞌhọ sắm dang nẳng ngải vàng pên phum cốc ꞌmự ꞌmí ớ chỗ ꞌmí thay. Pháp thế pháp ꞌcoi sắm sương thay sâu thay thương hỏi. Đăm ơi kỉ đăm ón đăm pi đăm nong đăm đúc đăm lan đăm nam đăm ư nẳng chúc ꞌnị chính tha nẳng ngải vàng chính kiên. Tiếp ăn băn đảy mạc chính pá khúc băn đảy đảy cùng thuế hốc cột băn đăng ꞌnị khảu nhặt tài đảy ngải tài đi đúc bốc ꞌmự chính tăm khảu phức ꞌma van khảu than ꞌma sính cốc pháp ꞌnị ꞌmí thay luông. Pê khân khai sét mau pê khân tăng sét sổ. Pô đăm ꞌmự ꞌma bát ta khai thong ngang khay tu thong bưng chính bưng khảu sa cai đàn pháp kim mau hương và khảu sét nhăng sét ꞌmự khảu khai ơi tao khôn đinh chang hô bếp ơi. Hô bếp sắm dang tao khôn sắm ꞌhọ khôn tu lươn thong vang cha tang thong ăn khảu thúc pin dai pô mai đảy khôn khôn. Sét ꞌmự khân khai nẳng lung ꞌmướng nẳng Tây ꞌmự Tây nẳng ơi, cũng nẳng ơi, cũng dăm khảu săn đôi chủ, chủ đôi hù ngang. Cũng ꞌma bát ta khai thong ngang kê tu thong bưng nhăng sét ꞌmự khảu khai lộc lung ꞌmướng ong kê, khảu săn nẳng ăn phủ tai hù. Cũng ơi mời văn nẳng chúc ꞌnị, khôn ca nẳng gai vang khôn lăng khôn lục bốc ꞌmự ꞌhọ lăng ơi sắm dang lục tan sắm ꞌhọ. Sét ꞌmự khân phủ bả thinh đinh cư ba đê ꞌhọ sắm dang căn sính cũng ꞌnị sổ văn con cũng căn bốc nong ꞌma ꞌma nong đảy 61 pi đin tuổi. Ba đê cũng ꞌhọ lăng hơi siu dang ꞌmự căn sính ꞌnị sổ. Căn con cũng căn bốc nong ꞌma căn sính dú bưng lăng bưng lai căn ꞌma nong đảy 57 pi đin tuổi. Lao tiêu ba đê nong pun phu căn sính dú nẳng lao tiêu nan au lê khân tang tang khân lô. Lao tiêu ban nong tham công nả hả công pun công nả bản thân công pun bản mình chính đảy chếp đang thải khay đang tha. Sét ꞌmự khân phủ ba thinh đinh cư ba đê ꞌhọ sắm dang căn sính ꞌnị sổ. Cũng căn bốc nong ꞌma ꞌva nong đảy 30 pi đin tuổi. Ba đê cũng ꞌhọ lăng đi dang căn sính nhất sổ. Bưng lăng bưng lai bưng tai bưng ta. Căn bốc nong ꞌma ꞌva nong đảy cũng đảy lăng 31 pi đin tuổi. Nhăng sét ꞌmự khay ꞌmự bốc ꞌmắn ꞌnọ lăng ơi, sắm dang ꞌva nhất sổ 4 pi đin khú. Sét ꞌmự khảu pô đăm au chăn, sét ꞌmự khảu thiên công thiên pô ꞌmự au chính. Sét ꞌmự các vị quan thượng ꞌmướng quan xã lao tiêu thượng pay tơ ꞌma ꞌmự thượng pay nư ꞌma ꞌquá hêng ꞌmá ca tang hêng đinh ca lô. Đinh nhăn bô bác đảy ꞌminh si bô ki đảy ꞌminh tau, lao tiêu đảy pắt pi ki độc bốc sắm dang độc đàn sắm ꞌhọ pắt pi. Pay au ví pay kin thứ kin sen thứ khen kin lảu. Muoi ti muoi khảu sa muoi cờ nhà cung khảu siết tô đăm năng chu kỳ, ching tha thiên công thiên phu mơ năng a du mai vàng ching tin quay thác man bấm cử quan. Thác man va hử ching thác man bấm cử thác tổ ma bấm tha. Mơ năng có cái văn bản cái cương chữ vương độc thờ đam binh luông tưới nà binh mã tưới đinh binh quân tưới tà binh mã khân nong các binh quân tây thiêu. Độc hiếu nhang tiêu ổ thong tham bưng cóc pháp thì a vác chủ thay tiêu ổ thong tham bưng thầy tàu thiên tàu thiên thầy. Tiêu ổ thong tham bưng thầy pháp thì a vác thầy thiên thong tham bưng binh hắc thì a vác binh kiều độc kiều điểm binh mã nhà vua binh quân nhà vàng. Điểm binh mã từng sang binh quan từng bù binh mã sử ông binh quân sử cụ điểm binh mã thầy cha binh quan thầy thư. Điểm hó binh mã còn nam binh quan còn hiểu binh mã độc kiều thiên đông binh quan còn nam thiên thầy thư điểm từng mã phục vụ đô thiên thư. Binh nhà cha khảu quan mê độc mon khảu theo binh quan nam khảu liều mã sẽ khảu khải đăm cha nhà pô đăm họ sắm giang đăm cha sắm họ. Bồ đăm ơi phứt lăng văn va đao tơ nhang sa lăng rủ văn con đô phứt lăng cùng điệp khảu pắc thử ma than điệp khảu pắc phư nam ma vòng tơ binh chu tắc căn. Ma than tu khun can tắc kỷ khót than tu binh chu than chăn khun can nay than jing. Na đây than lông than đao ma ác bố pang cày đàn than khun na chân ma ác khảu sa lông lông trên. Khảu lộc bốc nà pán lá nà khỏi khỏi du khái đăm chá nha pô đăm cồn cá đăm chá khít ngô cồn làng cồn lộc cồn láng cồn nang cồn lũ lộc bốc sum tháng lộc lán săm hô há. Mơ lộc bốc mơ tứn cướng lộc phươn mơ tứn thản. Ô, tô nhăng phật cồn va xá du văn cồn há. Áo kỳ tóm đạc khảu tin tóm đen khảu bù tô khảu bưng xá tô bưng xá. Chứ mà để phàm khảu tỉ đăm chá nha đăm tô. Đăm khảu tỉ min ai cái min du. Chỉ mi lòng cồn cá ra sẽ tú vươn mi min pê cá sẽ bồ đẩy tình an. Mày lộc bốc mông ching đảy chết đăng thái ching đảy khảy đăng thái chấp thú bột lọ thú cháu sau phạm đi. Chăn phạm ăn ăn du ăn cả thiên đi hả. Nhang du tỉ năng lú du mơ năng tẩy sủ ết mình nông hình ma thích phả nông nông bính. Ông pây tở ma mơ pí bính ma cả. Tỉ dạ này hả dung cán này thả tại gì thích súng cháu gì thái súng khẩu. Súng khẩu tỉ năng lú khẩu mơ năng tẩy mình ai cái mình du hả. Nhang du tỉ lộc lú du mơ ông kì hổ lộc. Chínhว่า mình cũng đảy chứng mơ đảy chết. Kì nên kì lộc bốc mơ nhang kiệt kì kiệt tô nhang lùm hả. Kì nên đi kiệt kì kiệt tô nhang lùm. Từ đắp lỗ hả. Đắp cả bên chính này hả. Kì nên đi kiệt à. Bên chính này chắc kì lộc bốc mơ tẩy phan lộc lán mơ tẩy trường. Sai ăn hồ lộc lái lỗ hả. Nhang du tỉ tàu cuốn ngô biết mình cuốn sú luôn phóng vàng cuốn cha tàng phóng ăn. Khẩu túc kì gái cò ngài kì cò năng kì mi thỉnh ăn kì mi thỉnh. Như này hi kì ni lông phết phết chút tiêu. Ching đảy au ví kì lộc bốc mơ lòng tỉ đắm đích bên ví đắm đỉ bên pây tỉ thắm chướng mưng hả phàng lộc bốc mơ. Chingว่า sắm giang đáng mưng nhị sổ đảy. Học 11 pí điên tuổi này, lòng tỉ đắm đích bên ví đắm đỉ bên pây lòng tỉ thắm chướng mưng hả phàng. Nhang lộc bốc mơ chingว่า sắm giang đáng mưng nhị sổ đổ cũng đảy 11 pí điên tuổi khộp này khẩu kiến nên chúc mưng khẩu hán hẳn pí mưng súng ma hẳn khộp mưng súng khẩu nắc nắc tăng nắc thì. Ngả khộp này, cải mơ kì cuốn mộc cuốn sai, phá phươn phá đế, phá phươn phá đá, phá đế, phá đinh. Phá kì lông đá, cuốn sai lông tẳng, cải mơ cuốn mộc cuốn sai với hả? Mình chừng để hêng lùm mát, mình để cả lùm lơ, phủ thẩu mình nè. Phủ thẩu mình 11 pí nè. Nhưng chừngว่า Tí này mình khẩu khiến nên chúng mình khẩu hán, dù tỉ hờ chứ mình quay dù phủ ba thính mình cứ ba để văn bộc nông ba văn đá nông để ba để văn xã cán xính văn đàn. Ba để ký văn ba cán xính văn đá văn còn chừng bản nông thắng công đà bản nông hạ công pấn công đà bản thun công pấn bản mình để chết đăng thái để khởi đăng thái. Khăn vì mình nhang siêu cương khăn thám nhang siêu lạc. Siêu lạc tứ phương siêu cương tứ sư. Dù tỉ tăng thứ dù mương tăng xã nhá, nó còn tú au pay. Viên tẩu viên lứ ma mùi cả thám tú cổng cỏ tú lau. Còn quan thướng mới nhang đảy au vì pay cắm nhang đảy au khăn pay cổ tú sen thử khăn tú lau hả. Chừng đảy sạc chừng bô đảy, chừng bô đảy đảy khai chừng bô đảy tần. Nhang chủ tỉ. Lộc bốc măng diếu ma lu diếu khẩu. Siêu giang đáng mình cũng sổ. 57 pí điên tuổi khộp này cũng khẩu kiến nên chúng cũng khẩu hán. Hẳn pí mình súng ma hẳn khộp mình cũng súng khẩu. Ba để du bưng lắng bưng lai bưng tai bưng tá bắn bốc lông ma bắn bá lông đẻ ba để sặc sao. Tăng tùm tăng pơt. Ba để đồng vướng cán xính nga bản để au vì tê cán lọ khăn tê cô. Mình chỉ ngà lông khá nản páng lông tàng nản lê nản au lê giả công páng giả ngà đáp lại công sinh đi lê công sinh ba để lư mình hạt thứng ba khám lông khá thứng tín. Au tú pưn hô bang tú hán hô kín ma thứng. Khai dạp cũng khửn khống dạp ngại đáp lại khống sinh đi nên khống sinh mê để hả. Bố mi bản nong khắm khống nà hả khống pấn để chếp đang thái để khảy đang thái pinh bố đáy khảy bố tuần. Hả cày non bố vế ngân trắng non mi ỏn. Khắn bì đảy siêu cương khắn thắm đảy siêu lạ. Nong tỉ bên sống nong không bên thỉ nong tỉ bang khéo nong tiêu bang ngược ba để khải khắn nong bế mưa. Nong tỉ từ mến nong tăng tiểu từ hả. Nhăng gà kỷ lục bọc mà. Pinh bảo săm dáng đáng măn cũng mì sổ này. Học khiếp ép pí này. Cô ốc để áo vì pê cắm cũng để áo khắn pê củ. Học tỉ thăng sáng còn tăng phan mộ. Cái tặng vì mà cũng chẳng đấy khải. Học ép này nè. Nhăng lục bọc măn pắn ma vá pắn ốc. Bọc nhị đáng vá nhị lục. Bọc pê peng pắn am này kỳ khán chút pí liên tuổi. Khâu cùng khẩu khiến liên chúng cùng khẩu hạn. Khẩu pê khẩu ư đóng phú tay sung trắng kiều. Chính là khắn vì măn đảy siêu cương khắn tháp cũng đảy siêu lạc tăng lúc măn tăng khải. Khâu cùng khẩu khiến liên chúng khẩu hạn ăn tí súng ma kê hạn đi hạn nó măn súng khẩu đi hả. Tăng tư đảy pé nà càn hảy phục lư lục cải. Mi đảy pé tăng cháy mi đảy phải. Cảu ngột này ô tăng cải đau sau tăng lung đau hí với hả. Văn phúc trì đồ cải ra pé cảu ngột tăng cháy ra đảy phải với hả. Cái lục bọc măn đảy tháng chút pí nè. Nhăng lục bọc điếu ma đu điếu khẩu đi dáng đáng măn nhất sụp đảy tháng chút pí liên tuổi. Khắn vì măn cũng đảy siêu cương khắn thắm măn cũng đảy siêu lạc bơ mừng lăng mừng lái mừng tai mừng ta. Ngà mì thính pắn bọc nong ma pắn vá nong đảy tháng chút pí liên tuổi đảy kín vì thì kỳ tôi nhăng lum cóng. Sang mi lê giả cóng páng giả ngại đáp lại cóng sinh đi nên cóng sinh đi đảy. Từ bơ nhăng hạt thứng ma khá bơ nhăng hạt thứng kín. Nhăng lục bọc măn pắn ma vá măn pắn ốc bọc ết đang vá ết lục bọc nuôi hế peng vá đánh hế quỳ đảy sí pí liên khổ bọc khốn ngán vá cùng khốn kiểu. Bọc tinh tạt phen vá tinh kiếng đòn bọc nảy. Tinh à. Phủ bọc áo ná phủ vá áo măn bọc khẩu cán vá khẩu khắp. Cán trứng tổng nà mừng tổng hải cán kỷ dù thính cán vá dù phá súng khẩu quật cán tăng quật mình. Cải với bọc măn chừng đảy hêng lụm ma chừng đảy trả lụm lư nà cải măn chừng non vế ngân trắng chừng non ỏn hả. Ha bên này kia khẩu hô dô khẩu mốc khẩu tiểu thoi mô chúc ỉ khẩu áng nghe mang khẩu tiểu. Hiểu ấy. Phủ bọc phủ vá. Chiêu nhăng nhất giả nhị bưng. Đấy, mà lộc. Đấy, bọc kim ngân. Bọc kim ngân. Phung mơ cô kim ngân báng bạc, phung mơ ngân xin bạc báng bạc xin ngân. Phung mơ cô kim ngân xin phàn báng bạc xin phàn, dạo tung kim ngân chuôn kim ngân dạo đồ số đăm quay về để mư lòng tăng găng mư lòng ao. Khẩu quan tam khẩu bưng bướt bơ đinh đinh bơ tam bơ tung nội dạ ngài. Mơ tung lai la da quay đặt xa tiểu pa khăn tiếp ma pên khẩu khăn mơ ma la thêm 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 ki khăn đinh ma hùng. Ăn bê tam thiế lộc minh ma chinh thi thiế lộc minh ma đồ văn đi ma đới pa căn chu văn văn ma đới cô tím bê căn nơi la đi ơi. Minh ma phu khăn minh quan phu đi yau lăng ma su a tiền nô cô đăng đa ba. Cái ba mình ghế mình đi. Mi ông cũng phải đồ đám nám ảnh như thế này. Anh này mình ba mình mê. Mê mình đi à? Mê mình đi mê. Hạt chất đi. Mình cũng để chép, lắm để chép. Anh này mình mê sính mình lòng bằng mà mù nà nà. Thế à, tại mình là lúc còn cái sệt và mi ông quân mình thái đồ đáng ní, mình mà nè, mình của thế. Mình thái đồ đáng là cái trắng hô hàng ấy. Mặn sướng nó, đấy. Mặn sướng về, mặn sướng xin này chính là, xin này mình ốc sướng mà, xin mình chính là đảy văn quan này, cái mặn, cái bác trai mình phải viên tờ viên tinh mà, mình cả thể lau xin cái mặn sướng mà, mình rồi ám ảnh cả hương nó rồi nhưng mà, cái thứ. Nó hèn bạ thì mình. Phải tức mặn sướng vậy. Mặn sướng vậy. Xin mình tô mà hẳn cả, nó leo. Khắm tẹo à, nó phải hả là, chị sau lưng phải mưa ăn vinh viên mình vào các khắm nó hụt tê chắc chân. Khắm xin mình chính là xíu lạc phải. Ừ, xíu lạc. Xin này phải ao cái khắm thì mình đẩy bó. Này xin này không phải mi lê phải tặng mà. Chết mên cung ngo lăng xỉu dang chư nư mên qua đang cung Yêsu cung đảy 57 pi đến tuổi thòng phu sĩ nhi tiếp ba. Mên ching lăng ơi mê pinh chăng đang khay chăng sắc pinh cung hơi bô đảy khay nả tứn lăn chếp bô than lăn mẳn bô đảy chung đảy chếp tăng khay khay chim tàu chếp thủ pơ lọt thủ chơ. Mê cơn đảy pà ra bi pê căm bao khăn pê cô kin xiên thư khen kin lao các vị quản phương mương quản xã khỏi tha thư khăn bốc tha thốc khăn ra. Khai lộc lộc mương ngong kiêu lộc mơ cùng hơi cùng kẻ cùng lăng hơi xa lăng hơi phủ tai hù. Cao xa nan phủ tai hù cùng tha vi mã păn tha khăn lời khi lục khơ ba mân ma lẻo lục khai nẳng lùng mương nẳng tay thầy nẳng câu khăn lục câu khỏi lội hùng tì tàu quân kinh trang hổ biết phổ lăng hơi sắm giang. Tàu quân sắm mò du khai đăm cha nhà phu đăm mơ họ lăng sắm giang đăm cha thiên mơ sắm họ. Công thiên phu mơ coi tha vi ma păn tha khăn ô cư đô tha vi mơ mơ lục bốc nhắm sắc minh kê nga khăn nết khăn nhị khăn sam nhắm đảng minh kê. Tha thi vi pê mơ cao tân phúc khỏi non hô mòn khỏi đô. Mơ cơn mơ kỷ tiêu sức đô kỷ tiêu phu kỷ tiêu sức kỷ tiêu tha nữ to pinh minh đai cày minh tân. Ăn chép minh tì tha nô ăn mặn tì đen pinh tì bao nâu minh tì. Tạc kinh nghiệm mi khang thang lên mi phép mi phần phép bơi mà na khất ta mau mi thư thả nhà vô mà khất pinh. Khất ăn pinh tì đen ăn khay tì thân phảo hậu nhạc kiếp sư thư thiện thăm văn pê na hả mư na mà tiểu đăng pinh minh tì đen khay tiểu thân. Nhạc kiếp sư thư thiện pê mư lăng hãy học tiệm chung na phúc mau thi pinh bên đây khay minh tì. Mới cơn nau khen thử lòng ra phả mư lòng nghe lòng cồn. Mưn đai con quay kín tăng nhăng pên tô bô trần tiểu mình mà lốc bốc mưn tảy xiên kim sánh linh bô ta khấn. Mưn nhăng ta văn phước đớp đảy văn đai lô, nhăng ốc phẳng pây xa nhọc cai pây. Chính đi lệ khấn tăng pang khấn lô lệ pây thầy đang pang pây thầy hàn. Cái mưa hẹt pây nhăng đảy, hẹt tí này mưn. Phun móc lòng sai khá kỳ lòng tẳng, bô mi pô sum mê mưn này ngá. Thế nè. Có hát nắc này. น้ำมีแปง เงินแสนมีคำ คือว่าของพวกแม่หนูมีวิ่งกี่โห พิการเนี่ยทุกพวกวิ่งไหนนี่คิดแล้วมันแก่ถึงพวกแม่ถามก่อนมาตามแล้ว น้องเขาอะ มันสูงต้องมีตึกตะไป Mà coi cái nào đấy hả? Mà bỏ cái nào đấy? Sống theo biến số mà thôi. Mưn veo mà bác coi mưn tư nói này à, ta hâu mi. Nó hãy teo hẳn đến lúc hâu ít khẩu hẳn cả mà kê với coi hử ba đừng mà tô lủng lớp cả hết và đi hâu chắc hử. Bòi khay hử mưn tá khay hử mưn khửn tay. Tá khay tá mau. Ừ, tá khay tá mau ơi. Hâu tống mộc tay hâu. Ừ, mưn mò, mưn áo mà hử say. Hâu mi mò ơ. Mưn áo mà hử rồi. Tán quay mưn về. Tán quay mưn say. Bên này, anh này, bên này đẹp ơ. Cả nó không khớt hửa này, cái mơ hẹt đấy. Anh này mưn béo khắn đái mới được. Đi lên thế này. Mưn thủ phó mưn đang nằm đít lơ nè. Kiêu nhăng biến số lại, mưn nhăng biến tin lại nà. Tiểu mi khâu phước khâu van mi khâu than khâu sinh chỉ cả không tiểu mi sinh công thương cả phá. Mơ cái gì? Hả? Biên số mơ nong bọc mưn nọ phụ giang mới tài ký mi nà. Bók khảu phung dai, pên pá đang nả tăm sô. Pên pá đang si sô. Khảu chắc hư tơ pi chắc, mưn tơ chắc pên lư nả. 61 nả. 61. Đảy 61 pi đin tuổi văn khuôn. Kin khảu cắp pú hét tô kê toi. Cắp pú si tiết nong bók khó lăng hơi đi đang. Pên cũng người dai pên nhất tăm ơi. Ching lăng mi pinh chang đang lô mi khay chang sa kơi. Kiêu cũng bên sô bơ qua bên tin ta rồi nhằng kin sa pay lai mương kin nương pay lai không lai khai kin sa kham hô khai thu không không thu ti. Thu ti mi klang nả. Thu ti tức là có khảo thì cái klang hô được nhiều tiền. Bảo mà bỏi người ha, cứ nó bỏi phải ăn, khăm cái thủ công còn. Kin sa khăm hô khai thủ công không thu ti du hong phak ta son pon son du hong phak tai hong ba sư. Thu ti tiêu lăng tiêu than tưn đôi mày say pay đôi hiu sa đúc hiu sét tơ mau hưng quân năm sét khay. Hăng kin sa mơ góc khai thảo quân ninh chang ngô bếp phó bi đang thảo quân đi hô. Ngô bếp mơ quân tu luận song vang chả tang song ngăn khẩu thúc đẩy kin dai pâu ngai đẩy kin con. Kin sa mơ kơ na khai đăm cha nhà pô đăm họ bi đang đăm cả thiên bi họ có có mi ô chỗ mơ cũng mi thay pháp sĩ pháp xâm sư. Thay sau thay đường ngồi nhăng kin sa mơ kân khai nẳng lung mưng nẳng tẩy bi tăng lao tăng côn. Sa lô kiêu cũng sét mau hưng con nam sét khay. Tô ti mơ năng ê lô chúc ti ching tha tô công hông phak năng ngai vang ching tin ti văn văn này mạc phak khúc văn này này. Hưng ơi lô cốt văn năng ơi nhị khâu tai đây ngai tai đi tô ti mơ khỏi năng khay tu thông phak phak ư đôi min hai đôi min đa tam. Tô ti tiêm binh cam chuối ngân quế tam tiêm binh cam chuối vang quế xin quế tam quạt chỗ thích tâm quế tam ngân thính siếc quế tam quạt tí hương tam ngân bảy sa sa này na mi lô lăng răm na. Hương này na mi cam mà năng mơ sa lô kiêu sét mau hương con nam sét khay. Ching năng người năng quốc bên nọ năng người phung giang tiêu nuôi mình qua đang thì số ngư cùng đây hậu khiếp hết tỷ đến tôi. Tô ti mơ coi mà bát ta khai thông ngang khai tu thông mơ ching yên nào hương cụ khẩu sa hương vả khẩu sét mơ khẩu khai thủ công sét mơ khẩu đức nông thành vàng tô ti. Tô ti ơ, ching thạc man bốc hư quan thạc man ma hư ching thạc man bốc bưng thạc tô ma thạc man ba bưng thạc tô bốc. Mơ lăng cô cái ban ban cái cương chư vương độc thứ đam binh tới nả binh mã tới đinh binh quân tới tam binh mã khẩn nông cắp binh quân phải. Đô kiêu nhăng tiêu ô thòng tam bưng cốc pháp tia bạc chủ thái tiêu ô cắp binh thái binh tướng. Binh nhà cha mà khẩu con mình lúc muốn khẩu tiêu binh con nam khẩu liều mà sẽ khẩu khá thủ không không thủ ti. Khẩu tiêu thủ ti đây phứt lăng văn ba sa lăng dù hẳn con ô chủ nên tù luận bổn bê cả sẽ vô đây bình an tu luôn ô mát này. Tô ti ơi phứt lăng cùng diệp khẩu bắc thử ma than diệp khẩu bắc cướp nam ma vòng tổ binh chu tắc cam ma than tổ binh quan tắc y khô than tổ binh chủ than chăn quân quan than binh. Na than tổ binh chủ than chăn binh quan than chính na đây than nông than là ma ác vô pang cải đàn pháp kim na chân ma ác khẩu sa. Mà lục bốc nà quan na nà khỏi khỏi du khai thủ công không thủ tỷ quần ca không sao quần bán quần lục bốc. ꞌI ꞌnáng lục lản phung ꞌnọ hả. Bun pên ké tơ cái ꞌmự ꞌva tơ lăng ꞌmự dú ti thổ công không tổ ti cứt păn ꞌva xã ꞌmự mẳn cón thắm mai ꞌvi nả khả mai ꞌvi lăng. ꞌNhắng sau ai khảu thá săn ꞌnọ khảu nả phẳng khảu ti min ai cái mẳn dú. ꞌMí lòng cốn cá da sek tú luôn ꞌmí minh pê cá sek ꞌmí pinh ngán ꞌnhắng kháy ꞌmự kí tăng sướng khảu sắm hả, kí ꞌnhắng năng khảu chọn dú ti thổ công không tổ ti. ꞌMự lục bóng đi khốp khảu khín nên chúng khảu hẳn hẳn pí súng ꞌva hẳn khốp súng khảu ꞌmự khỏi hả pên này đi đá ꞌva pên này đi thôi. Chắc thêm ꞌmí lăng bính ꞌva khảu tú đăm ꞌnhắng xã bính quán khảu tú nhà bỏ sek khảu thẻo thôi ꞌmự chú kể ꞌnhắng ꞌva khảu. Điêu ꞌnhắng chắc chả đi mừng. ꞌMự cô kim ngân vàng bạc phùng ꞌmự ngân xin bạc vàng bạc xin cưng kim ngân xin phản vàng bạc xin phản giao thừng. Kim ngân chọn kim ngân giao nộp tô ti quay bên ꞌmự lòng tặng tặng ꞌmự ꞌma au bớt khảu căn lặng khảu cùng bớt bờ đinh đinh ꞌmự ta. Tông nói dạ khai tông nói dạ quay ta đã sa pa căn đip pên câu khăn mơ ꞌma thêm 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 kí căn lêng ꞌma hư văn bi tham tiếp tục mình ꞌma chính kí tiếp tục mình ꞌma đồ. Căn bê ꞌma đơi pắc căn chu văn căn ꞌma đơi của tìm đi căn đơi na đi ơi bính ꞌma phu căn bính căn phu đi ọc tu ti đum đum văn căn nông em ọc tu công ngày ngày. Phu đi ọc tu ti đa qua văn căn ọc tu công ꞌma đa đơi ꞌma ác tung siết su lai mưng nhăng ơi. Ta mau pay lai công lai khai siết bơ nhăng khảu khai đăm cha. Siết ꞌmự nả khảu nhả pô đăm ꞌhọ phung ꞌhọ đăng ꞌmự bi dăng ꞌmự đăm cha bi ꞌhọ. Pô đăm khơi khay tu song pác pác kêng cứ đuổi bên nái đuổi bên đa tam pô đăm tìm binh cắm chuối gần quẹt tam tìm binh cắm chuối vàng quẹt đa sân. Kê tam quạt chô thịt tùm kê tam ngân thính xếp kê tam qua bảy hương kê tam ngân bảy xa xa nơi na mi đô lăng dăm. Hương nơi na mi cầm na nắng bao xa đúc kiểu siết màu hương con nam siết khay. Siết khay mơ chinh ơ nọng bóc mân họ lăng hơi ơ phung giang thiếu nữ mân qua đang nhia si số. Nọng kíp ét ti đến tôi vẫn con mân chinh mà nhập khẩu tôi phú bi giang. Kín khẩu cặp phú ghét đu kê tôi cặp phú si nhi thiếp nọng bóc mân na bi giang lăng phung nhất đăm. Cô đăm mơ năng chúc kỳ chính tha thìn công thìn phú mơ năng dù ngai vang chính kín thịt văn văn mạc bạc khúc mơ nơi đây. Ơi ốc cốt lăn nhi cậu tài đây ngay tài đi lục bóc mơ chính ơi cầm khẩu phước ma van khẩu than ma sinh khúc pháp kỳ bị thầy luông bay khấn khai siết màu khấn tăng siết khay. Siết mơ khẩu lăng tu đăm màu chân siết mơ khẩu lăng người tu luôn áo chính. Tu luôn bồ tu vang chá tàng người bồ đầy bình an, tu luôn mân bồ đầy mát mê. Ăn này chính lăng người mẹ thầu mân chứng vô tu tàu pên màu dù luôn đồng pên khay mi pinh chăng sắc khổ thân màu chăng thân hải đa lời. Pên hải lai. Pên cung bồ đầy khay cung là na thân. Này mọi bồ đăm mơ cung ma bát ta khai lòng hàng khay tu lòng đường chứng nhân khâu xa khay đan nау pha pháp kim nau hương ma khâu siết nhăng siết mơ khẩn khai đơ nang a luông. Hương nang tay ơi mê nang ơi cung lao tăng cùn sủ ướt lòng hình ma sip phá hình bình. Cô ướt mơ soi ma lòng khói sip phá soi môi lòng cùn đục bốc mơ bị nang đục đan bị hò. Siết mơ khâu khai tảo cùn đinh chang ô bếp ô bếp bầy bị nang tảo cùn bị hò cùn tu luôn sóng vang cha tặng sóng văn khâu thúc kinh dài bảo ngài kinh con. Nhăng siết mơ khân phú bà thính đinh cơ bà đi phung giang căn sinh thi sô. Là đi dú bưng lăng bưng lai bưng tại bưng ta văn còn pắn bốc lòng ma va lòng đầy bốc như hơi hơi hiệt đinh va đinh hiệt khi đầy hơi hốc hít hiệt đi đến tôi. Bưng ơi siết mơ các vị quản sương bưng quản xã. Bưng pay tơ ma mơ pay mơ ma ba hình ma cả tăng hình bưng cả đủ lao tiêu đi. Mai pô đăm mơ nẳng chụp ký ching tha thìn công thìn pô mơ nẳng lu mai vang ching kiên ching nhen khảu sa cai đàn sạp thìn màu hương đa khảu sết. Sết mơ khảu pô đăm màu chăn nẳng sết mơ khảu thìn công thìn pô màu gạo ching. Pô đăm thạc màn bốc khử quan thạc màn ba khử chu thạc màn bốc khử thái tô ma thạc màn ba tư bưng thạc bốc. Mơ nẳng cốc cai văn bản cai cưng chư vương độc thơ đam binh lông tơi nả đam binh mã tơi đinh binh khun tơi tam binh mã khun lông khắc binh khun pay tê. Độc hiêu nhăng tiêu o thong tham bưng cốc pháp thị ha bác châu thay tiêu o thong tham bưng thay tàu thơ thảo thay. Tiêu o thong tham bưng thay pháp thị ha bác thay thiên thong tham bưng binh pháp thị ha bác binh kêu. Độc hiêu đêm binh mã nhà vô binh khun nhà vàng binh mã tướng sang binh quan tướng bộ đêm binh mã sư ông binh khun sư cụ binh mã thầy cha đêm binh quan thầy thơ. Ê, binh mã con nam binh quan nô hiểu binh mã thiên đông binh quan con nam thiên thái đêm tướng mã phục cô lô thiên cơ. Binh nhà cha khảu con binh lục món khảu theo binh con nao khảu liễu mà sẽ khảu khai đâm cha nhà pô đâm họ binh la. Đâm cha binh họ năng văn va sa năng dụ văn con khói dẻo khảu pắc thử ma than. Dép khảu pắc cường nam a vòng tổ binh chủ tắc cam than tổ quan tắc kỳ khót than tổ binh chủ than chăn cung quan than jing. Na đây than lông than la ma a bu pa cai đàn pa kim na chân ma a khảu sa. Bơ độc bốc nà quan na nà khỏi khỏi du khá đăm chá nhà pù đăm khun khá đăm chá thín khun nà khun lục khun lác khun nà khun lục bốc giáo lục lan đi hô hả. Lục bốc mơ tún cứng lục khươn mơ tún thản. Chính bà dù tì hơ chứ dù mừng hơ pấy. Cụ sĩ nhị thiếp bên đẻo vì pê cắm đẻo khăn pê phủ. Cụ sĩ thử khiến kín lầu. Nhăng cả cả hùng lống cả tay lấy hả. Cô đăm mình chính để bức tóc cả. Cụ sấy mình để nhà tóc lái hả. Cụ chính bà. Thằng ông ma tù. Kì mẳn sú tù sáu lỗ nà. Còn sú tù vả. Có bật cả mưa à, sú tù tù, nhăng, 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 nhăng. Áo quần khẩn hươn mà vướng nà. Sú mi hiệt. Tù mình súng khảu mẳn. Chỗ rồi. Để coi hát sú rồi thì hả? Cái sú cái chắc luôn. Cái mẳn lục hươn. Sú chính bà. Cái tải cái nữ mà tải kì mẳn. Khạp khảu mà súng khảu cô đăm bê chính. Cụ sấy mình chính để tóc bà để nhạc tóc lái để áo vì bê cắm áo khăn bê cổ thì khăn sáng khăn tăng khăn mù hả? Vì tẳng vì mà pắn áo khăn áo hử nhé, nó khảu bê. Sú tù để coi đúng hả? Nhăng dù tỉ, năng lú dù mơ năng tay số ết mình lòng hùng ma xí thả lòng hùng bính. Chính bà kì vì đít súng trái vì thái súng cùng súng khảu. Kì cốc tỏ nẳng thu thú súng tỏ khảu ma tỏ lẳng tê ma ha chăng cán thôi phạt hả? Nhăng dù tỉ tàu quân ố tay quân tú ươn thóng mang cha tàng thóng án khảu thúc mưng kín giá qua ngàn kín còn. Áo kì tóm đà khảu tiên tóm đến khảu cổ hiên tỉ mi nái ăn cái mình dù. Mình chính bà để bức tóc cá để nhà tóc lai thiết mơ tiền lên mơ tàu. Để áo vì bê cắm áo khăn bê cổ. Tỉ đắm đít bên bỉ đắm bỉ bên phay tỉ thăm chứng mưng hả phản. Mưng khăn nhăng dù tỉ thăm chứng dù mưng tăng xá nhăng lục. Chính bà. Bọc mình chính bà. Cũng dáng đáng mình cũng. Chỉ số để học số S pí lên rồi. Khôm này khảu khiến lên súng khảu hàn hàn pí súng ma khám thái thôi súng khảu nắc ná tăng nắc chỉ súng khảu còn khăn tăng còn mình khôm khảu khiến lên súng khảu kỳ. Khăn vì nhăng lục tỉ phủ sấy mình dễ béo vì ma pắn khăn tăng pinh tăng đáy khảy mình tăng đáy tuần hả. Tô bằng, ví tô bằng mi lê khẩn tăng mi páng khẩn lộ nà. Nhăng ăn mi thính mình chính bà. Ba vang, nhăng nong khai nản páng nong tăng nản lê. Nản áo lê giả công páng giả ngài đáp lại công sinh viên bên công sinh ba để thử ngân hạt thính ba khá khẩn thử tín. Bản lòng kháng công nả, công pấn công nả, bản thân công pấn bản mình, áo tú, hà nà cải công kiến nhé hả? Để chết băng thái, để khải băng thái, chết thủ bò lọt thủ châu, chết băng thái phải thính tàu. Nhăng khăn vì dù tỉ tăng sướng yêu mưng tăng xả được, áo vì bê cắm áo khăn bê cổ, công quân cải mơ cứu công bọc quân sai quân bê bà sinh quân sai bà để. Cải bê, hố mi, khôm này. Tăng cải giáo sau tăng lông nó hí ni hả? Khôm này khảu khiến lên chúng mình khảu kỳ nắc ná khảu kỳ nắc thì hả? Cái này kỳ khảu hô dô khảu mốc. Khảu tuổi thôi môi túc ý khỏi á ngay khảu lù hả? Yêu nhăng nhất dạ nhi hùng. Công bơ cô kim ngân vàng bạc, công bơ ngân xin bạc vàng bạc xin quân kim ngân xin phá. pên mơ ning ning mơ tam mơ dong noi da hai dong lai da khay đắc sa tiêu pa khăn đĭ pên câu khăn mơ ma tem. Tem tem ki khăn ning ma ư vạn đi tham thiêu độc ning ma chính sĩ thiêu độc ning e ma na ru. Ăn đi ma đuôi pắc khăn su văn khăn ma đuôi cô tim bê khăn nuôi na mi ơi. Binh ma phu khăn binh quan phu bi yọc cô đắm đi. Văn khăn ơ nong im mọc đắm cha ngày ngày phu bi yọc cô đắm đa pa văn khăn nọc đắm cả thiên ma. Để ăn đắm mình nhả. Ôi lăng, cái nọ khâu tôi đang nhả. Cái nọ khâu đang nhả. Để mưa ăn bé sau ấy. Sum ốc cái tia. Sum ốc đấy à. Bên à. Ê. Kiêu nhăng khun mau khun nang khun khay. Năn ting nong wa khứt tăn khay nong bok tung đang đang. Kiêu nữ bên qua đang nhất số có thích nhất bên tôi. Khứt ting nhăng du ti phu si văn ba du ti. Đăng người đăm cha mơ văn con chính thiên người con mơ họ bi rằng. Kinh đăng người nhất con bưng nhất tăm. Đây yau bi pê cầm khăn pê cô kín sen thư khen kín lao quay tha vi ma păn. Quay tha khăn mọc khư tha vi ma sui thay khăn ma sui pha. Nhị vị miên mơ nhấp sa gà miếng lên khám khăn mơ nhấp đang miếng khê thì vị pê mơ khọ tân phúc có nó nụ mon quay du. Mơ kỳ tiêu sức mơ kỳ tiêu phụ mơ hàng kỳ tiêu sức mơ ngà kỳ tiêu sai nữ to. Cứ pinh miên đai khay miên tân đô tiêu miên miên năng tay thiên kim nô thỉnh đinh bô ta cân. Ta văn thư đô đai văn tay miên có ốc phẳng pê sao cai pê thư sắp miên tang đa miên tháp miên có mi lê khẩn tang pang khẩn lô. Đê khuê pê thầy đang pang khuê khẩn thầy hẳn. Cô đam ơi pê mưa khuyến thư à lòng già. Mời cứ nó phá mư lòng hèn lòng côn du khai tàu côn đình chàng ô bi. Ô biết bi giang tàu côn bi hồ hữu pinh bín đai khải minh tuấn. Có mi lê thầu chương pang thầu phạm. Pê mưa khuyến thư à lòng già. Mời cứ nó phá mư lòng hèn à lòng côn. Cái nó cái này này. Lục kiều cùng ê sét khay đa qua sét thời ơ mau đa đôi. Lục kiều nhăng đắt tăn xa hui bình con nam đắt thượng sinh hui mà. Coi phần bên chụp tàu phần đấy thôi. Biếu bốc mơ ca na no, chủ tông biếu ca ca na đàn chủ tay. Mì ngại vậy nè. Thế vậy. ເດືອນເດືອນເຮົາລະກັບໃໝ່ ເຮົາໄປກຳ ເຮົາໄປຫາໝູ ເຮົາໄປກຳ. Bươn ri mĭn.